Papa, na adeɛ we ya wo boy, your friend is saying. Aye Jumulo. Ɛyɛ Jumulo. Oh, okay. Na we no, ɛdeɛ na mode yɛ ya emu ɔdɛ saa. Aye Dia. Ɛyɛ dua. Ma mo yɛ wɔ ha ya. Ye yanwa. Aha. Africa. Africa ha ya. Na adeɛ we ya mo yɛ no wɔ Africa ha na. Mitimi hu emu ɔdɛ pa. Ɛdeɛ ne deɛ na mode yɛ ya aya na emu ɔdɛ saa. Ɛde sɛn na mo yɛ no. Ye pa agro. Aha. Nti ye nama. Uningia. Una dua na washinsin. No dia tufu. No bossy. Bossy. Bakun sa edu. Enu we aye taso. Okay. Dia wasa dia no. Dia ye panyinu ye di bakun eto ase. Fokona na ye di bakun to ase. Enu nyinu na ewo na ye 14. Ekokan bakun dia no. Okay. Dia ye di aye no. Enu ye 14. Ina we nsu no. Nyinu sai ye di kokan na ye 14. Enu ntu huna kola kitikiti bia se wa kola bi. No hu se obutu fuma o buru we no abomondra na manembo. Na papa me bisa wo wadaroma enti eye enua keke na mbo ana mo hyeda wo nua mo bobo a mo de ye saade we ye wo nua wo ho a mo de ye enua keke enti no na me bisa se ɛdeɛ na aya na wo de hyemu a aya na emu ɔdɛ saa na se dua ben ye wo bibi a mo de hyemu emu ye dɛ saa na ɛdeɛ na mamu ye dɛ ye mfa bibi anhyem na ɛdeɛ na mamu ye dɛ saa amuye de no se wonim bono wa sensena amana aye pɛ no aye pɛ nko ande awi a aye de okay nti no se de dua na wo be sensen no ene be memu aye da na wo sensena enwie no esro de no wo sensena ma ahoye kase wo baduru a ase no a wo mona aye ketinketin nti no ye nti a memu ye de no wo sensen dua na aha ne ye kase na hane ye nketwa se wo boko soro ase a na wa konye nkase tubi wo ba bia okay utimi se Dewi no mutie na ebo enso ye nyimodi papa bona ye nhwe na etiefo nhwe bona ye nhwe se de etie bona ye nhwe ne ye nhwe sound no se de mu ode no bona ye nhwe so what you do na okay Matias here na papa your friend is saying said ye why you we momo boy so bi ka kase bi a munye bi mana ana se bi a mu amunimu ye mo be ya ana se we no maye keke na momo bobo fie dabi se we no ubi wunim ba no si yanyama wa yetumi ye okay nti no obi be hye mo se monya mo betimi aye nipa kura onim ye no obetimi aye mi se no nim ye akode de ni okay nti no omo ye de unua na oye ye no chese wo ho okay we no aya tabo na ye de ye de wen tabo de wen tabo wo wuye tabo na tabo we bi na mo de ye won tabo na twere ho no okay ani afi na mahu oh Ghana ye wade oye ye woniama papa ewo ye kurum ha Ghanaian people my name is Wuche and that is exactly what is happening over here
let me see. I'll be around and I'm checking one or two things and I'll find some man over here and he have some this ones over here. The way the sound and everything he do by himself. Oh. Nobody tells you should do it, but he create it for your own mind. You see what happened in life, no matter how the situation will be. When you say you could do something, you will do it. We come across some village. Papa, aha yefra hasen. Ano me tiha. Ah. I feel me yade. Me ba ha se no. Oh, okay. Me By aha yefra hasen. Aha yefra hasen. Aha akohia. Akohia. Oh, okay. Ghana people, they say this place is Kohia village. But we have some caves over here and everybody is around this place. Look at the place. The place is very nice and it's quite hot, quite like, I don't know how I will explain things, but it's very good. It's very good. I just love this place. And you know, Papa, yebeja ohako. And you know, say obi pebia yebetimi aba hono wa yebi ama no won. Yebetimi abobi amano. Yes, yes. Since now ye bo amana akoye pe. Oh, okay. Oh, agura okay. ye dunu enini. Agura ye dunu. Intino. Na ye stream dia na ye de fancy no. Enye bini ha. Oh, okay. Intino, so far so good no. Bomo monhwe na ate nkofo hu se o bo na ye hu. Nti bo na monhwe. Se de mu de ne tie. Nti ye se no. Akola ba sha se no se wo hie yomunu no. De hu a obatuma ye bibinu. Ye nse. Okay. Ghana people, some kids are here and they are learning it to how to play this. They are learning it how to play this. That is the two kids over here, and they are sitting beside their father, and they are learning how to play this. But it's very good. I just love them the way everything goes. Ghana people, when the Ghana people say yeah the mobesiha, that's a nano ya call ya pro mobeti yenka. Nyame enshira wo bibia. God bless.